emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omu Gusii. Ndizi TV obwensu bw'omu Gusii. Mbiyamana mono mwanchu moliri Ndizi TV andonsia soberete na nene mambiengi atokonya na sembeo anena somuruberi Ensakia abono mambia rituko lya Jumatano kitariki ni 12 umutenyi wa gatano na kabere umwaka w'ijirubere nemeronkebere naisato ekaronse meratina andonsi asore nigo kwabokire buya nande nigo tagete kwenda sekibaho kyao asirituko lero nonye kereri tukoriri bakemba taramanya buyana mandamano naro tayo korende bari bamubwasi myuro moja ni Kenya nigo basingire dodauna okorobekana ose kogenda sinsemo asinsemo ya kamkunji goika bajigo ikororo asibade tena amandamano ayu onzo soko korobekana osoko sangana nigo gochiko basinsemo asibaru tena kamkunjis igobono bakatena no Gusii kamkunji nero dole kamkunji nero asibade tena kamkunjis igobono abakenya endrojena bono ne serikali yara redi wetera asomo Inspector General of Police Javet Kome na tetena mandamano ayutayo kolengana barabu mbaraba notified gosa mandamano nkobadenge gose ondebwensi nkobali katad ande ons bonego abakenya bone bari katika njia panda bona ntuma yedina gose nkobali gostari koba kolena mabwasi miro moja bonombo singirete ote abuna ngomandamano ayigo ikabe igarba tena bunda amechoka kolengana na barabu kondo mwancho muri tiangiriri bageri yabena tatarara gose ayu abeire tiangiriri bageri yabena go kwarigania asumuruberio Ensakia bono mambia arituko lya Jumatano nyasato anjere twarirore kyagera mbare baganetie korirora gose basemeretina nkorra bali tukeriga korende mbali nyora korirora esari yari abere gose atatu ekero bande batimugire kurwa soboiko bwenzi Omanje moria andonsia sore akiranya sambuya ekara to asoire me yumuruberi Ensakia kabisa so ane bikoro toto jaka munayo jagira chinzeji 12 jana jigida kainye mpaka chinsezo ja abono mambia Wednesday botamiro doga twakwa na jisemi igomogeni onegi koragense ya monenus ngo ikara se studio edonya to kwa na birengo bejisemi asiskuru jeito asorongo rwagusi begonto jigure na amandamano aya agenderete effect kyabwate asensemo ya education jigure na amandamano aya nabwate effect ende yonsi ochiase chisemi osengo turubaniare jisemi ase ense yeto ya Kenya ayuni otra junior koragense ya monenus go chigoro ekramogeni ona ochuika studio ase mambi yabonia kuni nyora somorobeyo ntobwate nsemeria check tukora check to mayana amashabiketo nga yale chitimu cha nenye timu banakosa team following team jini ya maji na team diaspora tuamanyana ngaimore ine semeri ya check bego ntobwata magaseti gato twara kora bebali few ali gosnali amna keire usinali aerobrita samagaseti gato twara gaseti ya Daily Nation na gaseti ya The Standard bego gato twara siomia sinini asegaseti ya Taifa Leo ebi engakeke kanto nyarigeri ali ara sensemo ya magaseti bego ntobwate kengese kya ayebiro ali togotebani abiratato ande twara so asebu kume twara tebani abiratato linde twara enda samangana ali yobo semia ose wisdom words twara ngakito osuka gojibosyo oyo no murobere mabo kabisa ikirenga kya ino korosari tukuri yao okugotura to dina bono ne chinga jircho gotubura ngeti obogondere mbororo na tiganda arara sinini isikone kendete gosisiko teribuye ya ejibone chinga jiro takere go tugutobura ngeti otena ya chinse jibono tigansoke na inje ngerigeri imbenya kwerigeria mogusine gatingike ngaini oriyo bondi bwagacha embrake go tu oswamwae ekiagera omogusita kiriko bamusabereri mwete nduanya korana nonye gisa anarabeire myaka ense yemekerende osimenge nanya kora gusige kwe unono musahada abwendagera
tonte na kere gross ya jire bono kariko bagendagira kabisa tode uzene stadium ari bajire igobono manyene kardu yagire ko bageru ndagira korengane birengere bian igobono nse Kenya ya bere bobe lakini sari mo gusiare getinye ngai nanda kwerigeria abinte bintori korra raisi toko bageru ndagira buna jinse mojinde igo kworo kino mo gusi no monto mungaini nande nigagwe toma akira lituko wene kimuna nkonyorare esabuni yae nkonyorare mugati oe nkonyorare sukari yae nande nkonyorare ndagira yae yakira lituko igo mwanjumure kero andonse soberete ninguko segete mambia bana kabo monyamokia tiga koba nyamuro kabenya mokia otie koba nyamuro nyakorogota aliomete montako kona bono mambira lyako kona saa 12 kabisa montako kona ali kabisa bono kerobua kiro nyakobuli montona bua kire isikabu mugasobari yaya mugastoko baro tarasoka soka nayo nyore Ensakia bono bwetume osoke uchiasike baokyao obe nyakwerigeria igo mwanjumuri ndonse soberete nimekukaribisha ndani ya mchengo asomuro bwe Ensakia Joshua utanero nera studio kurumaega alia kwene kuna mariogine chibi chago jira senjira abene na njikuru angwa muma kabisa buravutambe no maederiane Brighton Makori sara nyaranyontita nguratu mukare bada sinini kero akorda matanga litugori juma akubatikana no kurara kwa mamu mwabo cheni barongo uyonyarde koini wali tugori li juma arasensemo ya mangere na chaje ndetumaye ko suguma ke bamoja kwende tigara relax yasinini ikera go siri monto moiboli inamangana makongu na ndeturuga WhatsApp diraisi yokolende maji ya kumwagika aya sholeki kamwe igo majumuri so asenzemo ye mitandao Facebook wali nyore nonde muna senzemo ya Facebook nyore Ndizi TV News Digital abnongo toka asenzemeli ya Facebook ningi okora ngote botambe korwe kira senzeme ya Facebook you like you comment and then you share ebinte bitatu bikora abu majumuri korwe kira senzemo ya Facebook you like you comment and you share ekarwa share rende abantu bali as platform yao ya amangana a Facebook banyorana yaya umuroberi bw'Ensakia ochakire bono mambia abo igontora sensemo ya Facebook na watonyora Ndizi TV News abunensemo ya Facebook watonyora Ndizi TV News elinde tuamanya gosuka naye buya mpaka omwerio boiga senseme ya YouTube na bawa comment otome comment yao asenjera ya bene boiga sensemo ya Facebook wasinaro kotomachi comment yao na joji na bago chibeka engaki ikeweka ya check nende magojibwatuka gochia sembeo asimambi ya aboniga Mwanjumuliria ibawigo na bongo tomera SMS yao withira se namba eyera se skini yorabu ya 0792192834 inere namba ya na studio asimambi ya boniga karwantomere simiyeye na nguri ya SMS ino na jisoma bunebwene de kyagera kolko ire ebiro byao bene kwalikire SMS hata mimi nitaisoma buna botambe na yesoma nende na nje na makorona ya bono na yesomire yo manjumuria so sensemo yemitanda buna botambe ko dena toko nyara ko buri TV yao ekero ria kire medebone kero digo kia ngosokore enda sekiba kyao asimambi ya bone ko nyara ko buri TV yao ko nyomba abo erinde ogende nero ya era ko dena bono genda sensemeri yemitandao watu bwati buya wasuka mwananche mpaka omweri boiga senzemeri ya asenzemo ya YouTube boigonto bwata senzema limoino asibakorokana top chat Brighton totebi mbabwate nsemelia asinara bakorokana top chat wa chat unaweka ka message kako kidogo hapo kwa kombosi abu nanoje Peter Mausabe kirabo wa kombosi watena yaya injengoro ku Brighton ukiambe korinsa mogete nigongo bwate tio muroberio bw'Ensakia ngosirana maandamano osiyatiga abantu bakore emirimo yabo numukia iyo bado mimi nitaisoma mnogotoma ujumbe yao asimambi ya abonia Peter na kororire kwenye somande asenjera ya bene ekarongo ikasensemeli ya check bono mambi kama shabiki announce bi timu abana kosa team following team junior machi na team diaspora mwensi na habari ganilie asenjera ya bene mochaka mwananchi na ndemokora mwananchi tosuke kurwa TV yao nimbe kingo kwa update ngote na yaya mparaki ya etariweteka asomo chobo songo anene ekero maandamano gosena roro ninjigo komanya asemambi ya abonia
lakini asomo jobo songo muna na chire iga obisi naro n'abanyanyimbo nigo baeta barabange igo manchumuri gaki buna tobwati inguru chiao usena toroji na goseno ntware faida litukuri ale raso korobekana nere buya otigare nyomba mwao oriraxi ayoganye na bari babwate biye basi nini para akora okorobekare kese naro n'abanyanyimbo para asomo chobo songo na bange bari kabisa muntu nabate na Brighton tego to scare bari babwate okorobekane kyada the democratic right yino ya tari ko bascan lakini ndende tugatokoro korobekana kwa omorembe bisifu demonstration nero yanjire erinde moemba ba koro bonjoreri mbanyora asara koru aso korobekana okuba koro okokorobekanwa mune bintu byorobe kedo mwanjumuri kwa mbwatira bari ba kore byasara bintu mbisareka muna nigo korobekana gokoba kurugo kurwanira uchumi erinde bintu biri bigo sariwa pinyare bigo kiamagori gose yaya tigama ndamano akorwe bisifu ogotarabuya erinde tumayigosuka gochibosyo asenzemeo yoigo ntogendereto mwanjumuria imambingia manga endereto korekana ime na isko ya Gusii kolinde koraso ime yomuroberio tumanye gotebani aberatatu asemambi yaboniga segento kerikere egatindi kabisa ana maandamano arobereri tukirere no mabwasimiora moja wa Kenya ekero tukirere twaro jina baronjeti ensemo yomutandao asebona abantu mogotoma chisigine chosimo wa chisigine jejeino erinde ekrabate na bunda amechoka igoro mbanya de bakoroncho muroberio ibene egwitira senzemo ya online oyo numuraibo mabwasimiora moja wa Kenya Laila Murodinga matakarua karonzo msioka amona abande karobasiore dio muroberio ibene dituko ligoro ase county ya Nairobi gora na singirite na maandamano ya siku ya leo lazima itafanyike karaboti ya Kenya bange beso ki erinde banyare bago kwane birengere byabo go serikali neiwe ebirero byaba Kenya asenzemende kero muraibu ense Dr. William Mutarenge kwena na title deed asenzemeri ya Nairobi na tebete na lero awa watu awezi enda kwa maandamano etakukira aligererie ekeraba Kenya abagusirio bugima bwabo ase enjira yokurobekana gatana ichuma abantu batanemo nigo basirtio bugima bwabo nanderero tatageti korra mo Kenya kagusirio bugima bwabo erege tatete buna ekeraba abantu bande bakwirigiria koba political lele yani koendera koba senzemo ya amangana gisiasa yani kwenyoro maarufu katika kisiasa oyino muraibwenso kwandari kanti ekraringa sensemo ya Nairobi ekero boigono mokonyi mokonyi oye rigatikashagwa na iranya dega kuruborito aze ingana eyo ayo na arengali tugigoro ase county ya Kisii nigo twarorena oboibi obonge nigo bwachakire kororekana abantu batari gotwara no bosoku bwokwenda koiba mpaka chikanisa emorikito Ndemo Steven na achiete kwikala sensemo Kenya binge SDA charge no abantu bagite bakaibe binte system bakaibe bintu kurwororo amakondo wa bono rende ekero moibi atari gotwaro bosoku koibe kanisa aerende nagutigire bintu byao abanyakinyoralia na abanyakanisa abakristo mbagi kiretie ngane iyo bagatena gakira onyo moibi yo koiba tago jigotwara morembe na yakero koibe kanisa rende ni kwatu fagatio boibi lakini gaki togosikana no na ritari togosikana ne kanisa shwari kio baibia banga kimwato nyara lakini jenu kiko motoni na siku ya mwizi ni 40 utashikwa siku moja baiga senzemeri ya bonchari baigo bosaga nimba kwa tu asesa supermarket ya Maria abano murikito diboni asanya anyarika ko ikasenzemeyo akarana rende oboibi ba kwa tu senzemeri ebinte binge bikaibu chiba chikaibwa kwa senzema supermarket ya Maria senzemo ya suneka oboibi mbororo bwaja ikorakana umuchumba bonchari Dr. Giles Onjoke na anyarika ko boria abadenini babanyanyimbo nonye no wasiri bamangana yoborendi kidure gindiki kwene kibina nsema ya bonchari abanyanyimbo ngokora bare gasi ya obuya erinde gotanga oboibi oboko borore kyagara oboibi oboko bakoboiti bwaba mitege ntokyo moibia yani etabio moibi nigagocha haite asali na ndaibe yeye anakuja kwa vitu vitatu asali aibe enande agoite lakini ndende judge Onjoke na abode di ekyombegeri kyabanyanyimbo kwena kimina
ngobeka bare obonendi boisaine ase county ya Kisii ande na sensemo ya bonchari torona mirobirige jugobekwa use step sigiji otekiwa asensemeyo ya bonchari boigo mogumende bwe county ya Kisii na arenga sensemeri ya ramasha aliritiko ani arenga sensemo ya machoge burabu asensemo ya magenche ensemo ya magenche metete buyane nige kare gutanga nake abura mashani jiru yegoritwe ngoikano nande ngote Brighton egende ya kare kominyoka sana ginende mogumene county ya Kisii Doris Tonya nigarenge asensemeri ya magenche igotoka bumachoge burabu litugregore karacha agende tumurubirioye odonya child mission egrade dena orobo kombora zorongoro Gusii anena mache nebintu bitakerigo amogusia konywe erinde anyarega kwegendereria agochi bosio boigona tena ya ere asamandamano arasire na ali abwate omorembe agatena tako teibangina basoka isiko ase amandamano atabwati omorembe osatabwati njirende engia ekiagira na yakorakande chuma yarakande na tribu yaigo ebintu mbia turubanete ase county ya Kisii anomoji obosongo asese meriende ase county eri osasemo ya Masimba ejiro ya ramasha bano ngojero cha gubene ekero county ya Igetaria abakorawa na omo director bwejiro Sakalie Mose eyo getasensemeyo na kobori abamenyi bensemeri na kibakobeke miroberi yo cha kejiro ya ramasha ayuma jubana ali akorekanita soro ngorwa Gusii na ande mbuyo nyamanye buna na akorekanite aliekero omo MC bwe wadi ya Masimba boys mairura anyaride kakotogi umuroberi oyo ekarade na echire yise kwagajwa na kobekwe birengo bya buya nigira chigokonya bamenyi bensemeyo ya ramasha anene bunge ya Nyaribari Masaba ekarongo chararangi kase county eri ya Nyamira nelina omo governor bwe county ya Nyamira Amosi Kimomi Nyaribo nigo banarwete kurege tindi gochi ase onde bwensi uratoikane gakoiba amariho kurwa sinyagitari ase njere ya Mosa seyende kero ani gaya kwandaya ase county ya Nyamira ekero abato geta mariogo ye shilingi 37 million Kenya shillings ase county ya Nyamira akarwe kurege tindi gochi ase onde bwensi uratoke gakoiba akateba buna bona ni gabegete mirobiriyo kwemukie achinyagitari ya Nyamira igoro ebirengo byo bochenu omwasiri bobochenu ase county Nyamira Timothy Ombati nigonere aeto mugavana usama kredembia asuko beke miroberio yogosiro bochenu ase county yo ya Nyamira aneno mwanju muri na arakorekande ase rogongoro Gusii ekarotwaro jena oyo kabeire omokonyi bomugavana we county ya Kisii Josh Mahangi amo na abande bali barasomo bwa Kenya kwanza se kiama kya UDA ase county ya Kisii nigo baboreti bali bakorobekana lituko lya lero korobekana nomorem abamura ba ODM gose bali okoboko ODM nigo na baro bairane bagatena ya inubona ngoto chagimore tigatokora mandamano aito bona torobereti bakerene dende Josh Mangi boigo wakiri George Mo yo wakiri George Mo George Marawa kumanere hata yote aba Kenya na ya ekromo kurobekana ayo that's your democratic right mokora igona mogosoka mwero mokoreki moro bekane na ande moro kina egatabu ya ino nereri ojase serikali anekereza kere gokora emirimo buna erobereirie ase kera ritugo majumuri ya inaro ayo ase emambi ya abonia bono ningo bore tino majumuri na aespado ngosirora mandamano watu waende mandamano ama baratiga akego nando yoruna amangana implementation ya Finance Act 2023 janyarage ko suspended ni kigambero buna era dio ko implemented totegera ama SMS yako kupitia kwa namba hiyo ya 0792192834 ine namba konyora studio semambi yaboniga boy genda sense meri ye mitandao Facebook unyore Ndizi TV News Digital boy sense ya YouTube na bokonyora Ndizi TV News okay nindoje gaiga oyo akale gonche ya sinini then Brighton ukale kwa mumana ande na alike SMS edin timetusini gose mwisonde then kani
mashabiki announce biba bake miso motangi Sevani Onseri kego Sevani Onseri juu ya basi Simeon Otuti amona bande mwenzi bali more ime yomorobe Dorvini mora nimedena mwasoire ime yomorobe nina mongare amona bande yo beshae nindo Jombori Calvin ni maite mwalimu Kennedy yabando no ale asetibia ya kwenda se skuru ni manyete na Dismas Okinyi ukwabo Kesto Njali uko pamoja nami Kefa Korugesima ni maitena no more ime yomoroberio Victor Mondo Matiangyo Mondo muko na sisi hadi tamati asumoroberio yo Ensakia bono mambia mwaka Jackson Makoro sinde ngalitono kwa bokire wasoire ase TV yao ase ero yao okwenda kero muri no mochokoro sheira kero nyabo na kero muri na Kriv no mongina saro metemezo sobogre iwanere no alime yomoroberio asemambi ya aboniga yoto tuskena ino manjumurira asenjera ya bena asemambi ya aboniga ekona takanda koira asa ayebiro asinini turarana na ali agendrede kuri ali agendrede komore ali ayebiro asemambi ya aboniga hena rode SMS ya omuntu kuruwa sensemo ya online ondina online yao ne ngo drive ile abuko atayangalia baadaye usingo ndara kwenye ile arorena ninge kia turubanire asinini konende kabe ime yomoroberio Ensakia bono mambia kerongo gochi bosio munda kondi karabne go drag asinini ina drag kidogo pati nare container lakini tena some SMS ya mabu kero konya kurekebisha Joshua aseseme yo ya YouTube na Peter Mausa hadena hai Makori Peter Mausa Kenyonsi umwalimu Makairo second tune in Ensakia live safi umwalimu yenda gutubwatia asinjira ya bene asimambi ya aboniga lakini bado Joshua ninaona ya kwamba imerudi ya iranire tetoro na ngaki nande bikoba asemambi yabone twende ase ayebiro ase dagike yiga tumago tuska gojibosikone ni nyona endera kuntomera SMS ya asemambi yaboniga timedosio sundareka ayebiro kyano jana jigejire Cameron givene sitongora kwa nane ngomoka sinini ama niende kwa ayebiro mago suka gojibosiake safi tienda konyuri krongonya kuigora ayebiro ane thena konyona umuroberi ogomoka nago mandri oyono umuroberi okwebwera ebyegwa ao okugoitira ase usikuru ase company eli ya Safaricom for you egento gorana dial *54# ekarwajira bosogende as my app my Safaricom app ende ore monthly bundles ebyegwa mbire ao okwebwera mangana ya bundles webwere ebyegwa ao jibeze njiroro lakini omuntu ngwebwirare milioni yemo asumuti kiromuti nyuma anajishindia milioni 1 iwo naburabe naye ebyegwa awo na ndebo igombiroro egarongo debuna 30 million what the prices mbiroro as omoroberio yu gomoka nago monthly iyo no moroberio gomoka nago monthly ogora tugoja sore ni company ya Safaricom for you wendeo tomere SMS ya unisoma baadaye kole ninataka ndakoira goika ayebiro asemambi ya abonia ebintombire otakere gokora bibere bitatu asoboge mabwao litukore gorinyorana enakwirita se Biblia ase yarengi igoro ya Luka 23 tugasoma abu goika igoro yo okorue kwa kero Yesu ariko ba sacrifice ariko wajiko bambwa ekona ariko kobori igoro ya Herode na Pilato ekero bonsi witra Yesu abo bonsi mbagide bakababa sani mete bara imbarigo ja baba gose kings gose abaruoti mero ja baba sani kwa sababu ya amangana abo ideologies mbariko na ara yako gera na mbariko baba sani kurende Herode na Pilato mbabeto abo sani ekero abo bare koira asi Herode baba momoja aba mwira Pilato bamojie sorro aina tuwa kwa ndederi tukuregoro ekatuwa kuborina ningo moruete Yesu abambwe kati Herode na Pilato kurenda siri tukurera nataka turarire mdobere bitatu ayebiro ina ingaki mbindo kibira okonye gokinia gose ko improve amangana ao self improvement egante tangani omwanju muri utakere koba kabo monto muya gochi asabande on your way because be nice to people on your way up because you might meet them again on your way back. Yani ngi community aso ko improve o imabwa o manjo moria kabo monto muya asabanto bande ekerogo kina
ekero gokiniwe ekero gose ekero gokora amaya gose ekero bono oroche na kwanyore no nenibo gose kwabe waikira ase getotete ngokinore unapanda kwa sababu ngokinore ngokinore pao tena kabomuya asa abantu bonsi ekero gendrete gokina kimagenderero gifeta ekero kabomuya gocha saba ekiagera abantu aba bado nabora chokobagani lilibono gochaka kwaroroka ngeka ono Brighton yote taibono ma ngote bigo manjumuri na ekeraba abantu mbare osemwa people be nice to people kabe muye gocha sabantu ekero gokina eite kefeta eite kikasi osegento kirikende gokora bono gwaikire wenda gokina ojugo anchena nabantu bonzi ekiagera no bagani lilibono byangire nande byasinyire otakere gochaka kwaroroka ekiagera isoko chaya bandaba lilibono gochaka kwaroroka nabera akobere gasengo omanchumurire egiakabere set an example kabe omonto bwate oborori obuya ekero kwabere omonto okoba noborori obuya goika oturiti abande nobwanjani noboitongo nobuya tigakoba omonto ore omwenenu tigakoba omonto okwiraniri abande bobe ekiagera ekero tagete koba nice abantu abana barbo goika babe nice gochaso ekero tagete koba kind osomo itongo oika bada abantu ababe abaitongo maitona nekero monta agotachire omatena gaki gose gwata chomondo oyo gwataja abate gaki pole ninje mbegito kokorobobe ninje nabe kokorobe pole emangana yoerire lakini oliaja kana nke gontachira wontiringe kerwege ekorte kana akirira nge ntindi igobone segi akore ya chakire igopi set an example kabe example gose kaberi uko ligosomeka ochi ase abande ento kiagata manjumuriri kindness yani kabo moitongo kindness is not to be mistaken for weakness, not forgiveness, for acceptance. It's about knowing amangana aliokora kabe omotoero kolenda abantu mbare bawe kabarano obo itongo bwao nigobore weakness yani nigoro muoro gose nigore omoreu ya ekarore omoitongo aibono kabo moitongo bantu mbarana nigoro moreu gose nigoro muoba ya aitwara obo kindness bwao gose obo itongo bwao egento kende give as much as you can but don't allow yourself to be used yani rugo kore gento bunora nyare bunano gokonya lakini tuanja abantu bagotumeke Joshua ngaki give as much as you yani naboko konya bunora nyare korinde tuanja abantu bagotumeke madanto bari bagotumeka abande bagotumeka baika bagodambu bagotumeka ogeini yani omonto geto gotumeka bona lichara ogeini erogotiga tuanje gotumekwa lakini enana nabokwena ne chingo chao nabokwena ne bitoki byao nabokwena no enenibo yao lakini abantu mbako misiyuzi nahande ngento kende tegerera abande crossiri nahande tiga kobo omwango koiraneri iwo manjumere eira ngakyo ko improve abieka omonyene kwana kiryoganeti say what you need to say kwana kiryoganeti kerwa sengoro yao lakini speak your truth. There is no greater sadness than holding on the words you never had to encourage to speak. Yani kwana bune birengere byao bikwete korende okwane kene toge kiria sengoro yao mato monto na gonyo go mosnyunta akirete aroche ndekene kebe akirete ya bono bwochoka kwana kagwa kwanire egetegera bwo konya nandege konyi society gose andonzi asokora emiremo yao omwanjumuri ayuna yebiro ngendete ko kwana asemambi yaboniga. You cannot change how people treat you or what they say about you. What you can do is change how you react and how you choose to be around. Yani togo change ngakia bantu baranyare bawo go treat na hande togo change ngakia bantu bawo kwana igo yao korende gentora akore nkeri oiko change ngakyo ko react na hande ngakyo ogokore mirimo yao
ekerora around bantu mbako change bi kore na bi kora change ngaki tactic technique to change na haya bantu ngaki bono ba bangwana iga abantu abanga kibono ngakinde na bi kore change bwa mwena ke abantu abanga kibono bakariko ngwana ngaki o change tactic yao na libona abantu mbako change bi mate monta go change na bono ra change ayabieka omonyene endo kende kyo mwelio yakabere kyo mwelio tigana na mangana abantu mbale ogotarana negative company abasani mbale bali maminja tu yani negative yani babwate birengane bire negative attitude barengane positive. Negative company will never give you a positive vibe. Examine what you tolerate in the wrong time. Yani abasani aba barabo barengane tebi ndoge tebi mpago change gorengane kwa okuya barabo barengane dio bosari barabo barengane dina mambingo kuore barabo barengane dina togo ikamambia barabo barengane dina kibako iba barabo barengane dina ahene failure. They don't think positively. Igobona uikabwa foidi abasani aba bare abasani bakorengereri negative. Yari bakorengereri maminja barombaro jina kende ngere kiyenzeye barombaro jina wosimonto nasuke barombaro jina kendo gezenke kore kekia. Again dokende what you are is what will continue. Dege rabo no manjubone keri ogwanjira aze emirimo yawe okora ose keri ogwanjira bunaye bono Brighton bunaye Joshua bunaye Okiambe na gige kogendera kobaso bugimo bwao buna ko wanjira kobo muoro bado naboko endera kobo muoro buna ko wanjira koba moseraibu bado tendera kuwa moseraibu lakini buna ko wanjira nabuna inje numo minjorimi inje no monyamukia bado utakuwa omonyamukia igo kerio kwebekira kerio kwara okegendere asobugimo bwao na giye kogendera koba ime ko dana inje no motaka bado utaendelea kuwa umotaka wadana njino umotenengu bado utakuwa umotenengu igo kerikionsi ogokwana tumeka chinza ja obuya tumeka abantu baliori na barabuya tumeke meremerio ire buya nande tumeka obongo bwa obuya igo nariora achieve ebintu biri otagete goika erinde oike destiny yao na gotebina ekero mambe botambe tokuboka kiro muntu nabwate expectations buna bono nabokira nibwate expectation kiane ngakikokoro moroberio ngakiokora Joshua ne nabwate expectation ya ngakiakoro moroberio ngakiakwene kiamario giago cheira senjera ya bene ngakiakwene kijibija jago cheira senjera ya bene nayo munyagita no what expectations ngakiokoboka ngakiokwenda word meet orabanya boroirali ngakiokora no nayo mwalimu no what expectations ngakiokwenda ukabe ereseni yawe ya 45 ebirase byonse ngakiokava but at the end of the day again to kego chikiabo ne experience. How was the experience? Experience kia unga kikiabo ekiaba was gose nkwage ni through that experience because when you wake up with the expectation yani aliwa semerate kole hende mara goba ne experience bona kero wikanza lero litukeria mbera likom lero litukeria mbera ligia igwo mwanju muri digererie bintu biribira ago konye asobugimo bwao ko improve because kila lituko toba naye nyaruri ayo konya korera kila litu apana kore bintu biribira akona self improvement ekero kwa improve ya biko monyene igo nyorana ojirani yao ya improve no yonde o improve ibona agote ebire bintu bitatu ebyota keri gokora erinde naye bwesukie kebogima bwao abieka omonyene Teotara no musani otakete ko dray bae ko kumoteina ndagete ko nyoma odeno enyoma ningi ngibono ko nyomera dada to ko aragira ota ko robole tata ke ko robole ba odena bono bolemo to te isa ko atro bolemo yani oni okonyoro mondo musani ke erago tari ko kambe binde eto tebe mobira to mobe to tebe omonda ko kambi goro ya Chelsea omonda ko kambi goro ya Man U omonda ko dei goro ya Man City yani Man City ni yani tatake ko devinga kiokoro sibese ere ngata ko dengi ni positive nini obogengi ebintu yani moko muruko gamba bintu bire positive na kirene to korana na kitoko ko to korena no nyino bonjore ngito jaga no ne biasara yani ere ngentari na ate ko debigoro ya negative only negative
abona bo basani otakere gwa avoid ekyagera nigo bakuruin oseba gusari obogima bwao egende getanga nago tebina kabe omuyego kya sabanto ekerogo kina egekogera no chobagani ekerogo tirimboka uwezi kuwa hapo juu kila siku utarudi siku moja oike ngasi okonyaranza bakona chama goro lakini ubakore byekerogo tira bado ukirudi watakushika mkono kabe sambekia kabobororio buya ochia sabanto kabe kind nande sikabanto na yesike ayo manyene tiakobo monto mwinenu egantu kiato na otebi kindness kabo moitongo ekirando moitongo babantu mbabo tumeka kobe weakness yao igogo ika orende egantu kiaka na otena kabe karue as much as you can but don't allow yourself to be used karue bunora kore miremo bunora kore nande karune chingurujia ukorende tuanja abantu bagutumeke avoid people go say don't allow people bako tumeke bobe kwana ekene kigosibore kwana onabokora sento gete kimata monto ko bamora asumo gutano na baro jina lingane ya chandra bantaba ekene ngera lakini okira orwendo gerkimo chande tina nkinta bakonyera kwana kwabe omosibore ndogena na dena kim change abantu you can't yani bantu mbako you cannot change how people treat to go changing akyabantu bako tumit gose bako korera kolende na yore change abyeko monyene o change attitude yao kento gerege nago tebinga kina avoid negative company it will ruin you as senjera embe kabisa egento kirio wanjira sebo gimabwaho naki gekogenda odena jino nchimbo ogatano mworo ayo chikoba omworo ayo na yebiro asemambi ya aboniga umwanjuboriga dina kwanyorera beratuto asemambi ya aboniga asumurobiryo bwensakia anene asekingise kia ayebiro bunale tugoja sorinanje asemambi ya aboniga tikangenda sensemili ya Facebook na kwa check ya sinindara nambari bari imeyo murobiryo asemambi ya aboniga tikanda nambari bari asumurobiryo Narina Dolphin Morao, then a good morning. Brighton and Joshua, happy new day. God is good all the time. I'm rocked in until the sunset. Have a nice day and be blessed always. Miyamono Dolphin Morao asoko siori litangeri asinza medio ya mashabiki. Ena kumochera wadena kama bunda mechoka. Kwa nini sasa wanakata wanakata mti yangu yote na nyori wadena kama bunda imechoka. Kwa nini sasa wanakata miti yangu yote na nyorire asara enene obotuko bwalero lasima otegi na kerosi ondieki wakamatwe batebe bali bakora obosari asenga yane emambi ya lero enoku mochere ngakare kokwana rigese nshingo ngusana gaiga SMS ya atomire ade abuna bunebunda ya rosirende ningi bakubolie mete yae akararende bana jai mede yae babeka bara oyo neno kumojere na bongo tumera ka video kasinini ndorenga girende mede ya bayekora yentanga ntinyero Joshua kore jajara la ose chabruka nagaiga lakini nenkoira na chire njirigereri se enjera ya abene ekarojo jara Joshua ndenere ntangani ade arenene babu tore mete banyebeka bara ase batange bara bono birongo nkirende metenero yakora eno kumojere ukande kabisa tena na mangana makongu sana agenda te korekana ase ensemeyo ya abirongo tiangira nana sesemeye nindo jena Grace Ongwenya na kurukichauri nyansongo no areme yomroberio lirawa lyabonjari adena kurudiana buye kigenga wabi Masine Bosbori, Kirandi Dennis, Joshua Tiomenga, Baswad, Lab Technician Lasa Zomali, Rasa Somali Lab Technician Tinda Koramatuko Mange, Timeturia Nanga Wapi, Patinaro wa Kwani Ugaiga Isayo Ngera, Jackson Kinala, Omugaka Kerecha, Niabange, Atarikwe Kiongo Sevania Onseri. Kirandi Dennis is watching live from Nakuru City, Salams Club, Wapi, wapi matureti orure charade no nyambane keri esteri roba liabonchali isa nyatundo masongo susari ma white sheira kemto Petru Josora tena mama Purity sijakia morning from Bogirango ekona mark me present safi
Beatrice osoro tena mama Purity egesija no arime yomoroberio nero yinanye soma abo igoro safi abando jimbali basoire ime yomoroberio asemambi ya aboniga kerondo chena ekarigo charara sinini but bado nina ilakebisha ndole na ingi gekogera ekarigo tuma Beatrice osoro nimeisoma hiyo Tiangi Omondo nera atubwati kabisa Victor Mondo out there I'm listening there Ombuori Calvin na watching live from Morongo live good morning biya sana Matiangi Omondo out there na kuru hoteli ya Abuga well represented nara odena Penine Mungane following you live from Bobasi Nyangiti kama kawaida biya sana Edwin Omenga kuruka Jer present watching live Brighton biya sana asimambi ya Boninga Msurenkia Matana Korbonjari bwa mwanja niko ndani na Honorable Doris Donya Toto Aburi yobesho beshaye no arime yomurobere kurujisa majirija nyangoso Janice umwanza tena good morning niko ndani ya Ensakia na Brighton Makori pamoja na mashabiki wote safi kabisa Boniface Agostino tena kuro magenje ekinyoro kyanyagenge nonde ime na omurgyoye bali no murgyoye Jennifer Murugi wako ndani ya akibindi Charles Rwango gato no arime yomurobere kurwalia asezemo ya kenguso ndani niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka wa banduki ngo hata kidogo wanakanyaga kubwa hadi tamati mapema mbuya tena Weldon Nyaore Sylvia Mora Ravi Kwamboka Jacqueline Kwamboka Rafael Misuko waingie ndani ya kibindi ya sana asemambi ya Abonia ganda undomera ujumbe jao gose ujumbe ya asemambi ya Abonia mimi kasi yangu ni kuisoma puna ya ajire studio asemambi ya Abonia sio mie ya Stefan Bejiane puna Brighton ndoremba raibali basoire asomurure kanate na buakire minto so ime yomurobel Jumatatu nechsemi na abona maandamano au kazi nindo jibali basoire ime yomurobel Evangelist Brendan out there no ari ime yomurobel Janice Rwanga bado nimekuwa na katika sehemu hii Janice Umenga na ningoroje boygo Brighton but kurotabaka pomware gwero tunde Dolphin Mora bado nimekuwa na saidi Benard Kabete ako na sisi simu inatutea tena buakire buya koronya makoro tonya masush kiongozi wa Nyonseri kurudiana Bonchari Mark me present niko ndani kama kawaida Susan Irma White out na Brighton Makori good morning tuned from Gitutu Masaba na mama Esther Kwamboga tatu mwabajira mio mwenga akote na engenengeni ya Grace chobeshahe Kirandi Dennis MBC nomogati James Matena ajari mogere ogeto omwana Sadak Ndege Samrex Nyakinyanya Isaka Nyogiro Andhima Douglas Amos Kamori Gideon Marube Junior baso ime yomurube Wilson Kenara Osoro adena kurwa Wilson Kenawa Osoro kurwa Bobas Nyamaje Nyabite Nikondani waiting for maandamano chumafuta itapanda leo tena tuakule pi adena makutango mendarero tuakule pi Wilson Kinara adena goikawa ndobaende maandamano kwa sababu bunda amechoka ando adena bunda ya rosire bunda imechoka barabinada bari ime yomurobelio asemambi ya Boniga nindoje na Wilson nindoje Boniface Agostino nindoje na Nara Goroguna Susan Ndizama White na Chanti Nyanjama wako wanasema ya kwamba wako ndani wamechacha ndani ya kipindi safi kenda utomera SMS ya umwanjumuri asemambi ya Boniga ekarongotina enero Ensakia omorobelio moboka biso kwene kuna tua koroseire litsko liao totopendo adani gatubwade bya kurwa sensema ya Kisii mwembe no arime yomorobelio msurengia ngorubonjari bomwanja bado nilisoma bado ametuma ingine nidoje Ruth Kwamboka ondie Kim Aude niko ndani nikiwa hapa Gulf safi kabisa ekero ole kurwa sensema ya Gulf ekero ole ime yomorobelio Sinte Nyaboka aude niko ndani Brighton asemambi ya Bonia watu waende maandamano lakini wachunge tiagas na malisasi ukienda maandamano Sinte anasema ya kwamba uchunge risasi na tiagas hemete tiagas ene bwato bobe bwaye igo abantu ikamobe maiso ikiagara obomuko uchibosyo akiwo chikwenda na maandamano wekabwerende kiagara oterende dirende na bokonyorana kwenyorire akong kare kuigoragaiga withira sina mbeyo nindoje na Herondis TV bwa kire buya korwa aiga bo gusiruraganga
tugenderere kwa motogia Nyasaye butambe okurobekana kwa bantu tigagokorwe ase omorembe onde tajegi onde na onde tasalia kionde. Oyadena arogo Kristo anasema ya kwamba maandamano iwe ya amani onde tazali kionde awdena okurobekana kwa abantu tigagokorwe ase omorembe onde tagechia onde na onde tasalia kionde tajegia onde tajegia onde na onde tasalia kionde weka katanga na begetabu onde tage tajegia onde na onde tasalia kionde buya sana ina arogo Chris kurujiza majiri chia araganga odena morning Brighton ni Evans kutoka Nyamira tuna kuzikia poa savi Evans kabeime yomorobero tande ibabere batatu bali muri na barabo asemambi ya aboniga utaniambia baadaye na odena omoralia hena tumete kurugoro amandamano taba ayobo barimo amandamano taba ayobo barimo abanyure nyesore tibasaria ebiasara byabanyene na koibera abande omoralia ogokwana buya pi korende abaliri tiba koigwa ayo egasi yabo bagende kuandamana engombe eoniwe kiribu isano sakalintabo awdena nyacheki awde abalende n'abaliri ebakoenda kuandamana ekero babwatirwe engombe yarubweri yarenge innocent abana bari kunywa amabere yaoniwa omonto obeririwa gose ebeiri yakana gose cash bail omonto makubwatuka hata abo wenena nabo kwenda okorobekana lakini consequences njirororo ose negative effects njirororo asokorobekana igekero kwenda korobekana kobe kwa amani gose peaceful binte byonse mbiko ekero korobekana korabe peaceful monte onde yora bwatwe ekero korabe komorembe ebedo abante bakorobekana bane grievances chao bairane lakini teberi n'abande bahemeti gusari ndo byabande kudurwane ndo byabande ayo namangana makongu sana atatakiri asense yaito ya Kenya firfunya nalo adana kuro nyamemizo mark me present ekarwale no murgioye ven pamoja na abana asimambi ya bone crowd renya kezi adana good morning brato dund in no arime yomrobe sabe kabisa bambia engia yogendera gutubwati asimambi ya boniga inyoro na kekora gense ya monenus ya bon mambia omoganione amecha ndani ya nyumba asimambi ya boniga producer ondina oikire asimambi ya boniga kumbe nere mominjo limi kweli ominjo irimi osoira se studio igogikoraga ense ya moya bon mambia ense ya monenus ya bon mambia koirana ngo sasa ya magazeti kidogo lakini ikoraga ense ya nenus wa mambia etoka so asinzemo ya umurobirito bwejisem twara kwana jisem cheto katoturina status jisem ase enzidu ngagijire boy moge dona chikontena amanda mana yagendrede bolengana nere ngoturubaniare amasomo boy onjero ondene chiko soni je yagendrede regional mbaji toro ngakibaroje eskuru ya enja kore dibuya igoni tukore lero ndago tebia sinini nigo tukare gosini gotokoba na Kenneth Makori oyo ore omwarimu monene asiskiru ya Nyambaso SDA Bremen and Junior Secondary School na ande babwa the special unit asiskiru yobano wedina ne skuru sato ni gate ne skuru sato special unit ne roro Junior Secondary School ne roro na skuru ya primary bono igo ngochare atotebie ingaki aroje chisemi awo asiskuru je joboroso asiskuru je secondary no nyena asiskuru ye university na bakuro bosemia ekegera no semiare that's academician whether once a teacher always a teacher na ndekero academician igo no maete amangana mange kero munyagitari toko munyagitari bana duediredi aso mwarimu toko ba a producer
una tweetireti aso mwalimu na nje tingocha ntioroke mambiga iga buna toko ba mede kyoge kigotieri kyoge kende obo sembori mwalimu atwete ntubona butoko obone chushwa ndina nere obo sembori aetwe kobe producer nere bona bako bu mwalimu kwena na amasomo ayo oje ase abande bya sana Joshua ayo na arondoje Joshua karagonte bya semambi ya boni mwanju murendo je na cyana jigire kida kemeronge 5 ne yemo 51 52 asijinza ikomi na ibere cha abono mambia anatakanda asiumia sense media ne studio Joshua ra korabune mechiende okora kole ndara ikoro bado nitakwambia juu ya Orwenyi eroringwa mondo 10000 asemambi ya boniga erindendere mete ngwa 10000 by the uweze na maandamano. Yeah, that's the fact. Ngwe 10,000 mambi ya boniga uikoturi yake ora bali mwarwa na barabo kwa ibacha wote na akina igure bobe kumbe umepata pesa ngie koko rumanji moria kenda abudi pana mpesa business number beka 888 obeke 090 ekakwa bekire igo amount beka shilingi 100 ekakwa bekire bono lende account na beka Ndizi ekakwa bekire Ndizi toma beke bini yao chintu na jingo ko beke mieyo konya gotoma nereo kwa obobui asemambi ya aboni pray now and win umubui kila litone gakwebwera chishiringi chiri bukomi kire hiki niga kwebwera 200,000 200,000 mpige toma bugo ngire teiga moze odana bana nitakupiga tena nikulipe ngwaka na ngwakane 10,000 boni yode andana bana nkyokonywa tata bono nkiyadonywa sodenge awete ndio bate chibeze okobori mondena tatonywa sodenge lakini ndio tabwati ayo tena mbogo kanyu yensinini kanyumwala lakini wate tatonywa sodenge kanyu sodenge ne bwana njene serikali kabisa iko bwana nyore 10,000 semambia boniga ende nayo korre emirubiririo ego chandede ase njere ya mose asinjirende niroje Joseph Chuma na kupata from Viga County safi biamano ekarore ase county ya Afiga ase mambi ya aboniga asinjira ya abene ngwanile abantu ba Afiga bose bagusibeito para ase county yo ya Afiga tukomba ngwanile bangere amaiga asinjira ya abene batebi no toreime yo murobiri yo ne county ya Afiga egotoka se county eri ya egotoka se nsema ya Western ine county ya Afiga egotoka se nsema eri ya Western kati county jigoro nsema ikaba gusiye bare kirase tuwe dio mwanjo umagusiyare kirase akwene kibuna umetumo usini tinginye kengaini akwene kibuna hani asare ametuwakilisha vilivyo ine county ya Afiga number 38 umede kolenganech county ya number ndio tokare 45 ingisi Nyamira 46 kwere toma kwenda Nairobi 47 toma kwenda Afiga nigere number 38 my de Joshua na bakora yora mbona ebinde biro binga ibono gocha kwarusia na bere go Joshua Joshua ma de county ze ja etwe amabaga kobwatekana buna kubwatekana ji province chiri chingoro tuabwate Nyanza Western Coast Rift Valley na Central nebire Joshua isato Joshua tuabwate Eastern na North Eastern ntuabate no Eastern na North Eastern bono ejina chi province ejina jo cha etwe chi rajia jede chikaiwa chi county bakaja guru Nairobi Mombasa ere 001 bakaja goja mpaka bono mpaka Mombasa kaba 001 mpaka Nairobi gaja kwa 47 ndu Nyanza rende jigaja kwa Nyanza ijakerete 40 Nyanza ijakerete 41 Nyanza ijakerete 41 mpaka 41 42 43 44 Nyanza ija 44 45 Nyanza ijakerete karomaide Nyanza ijakerete 40 ijakerete 41 ekadubwate 41 insiaya tukama kwenda Kisumu 42 Oma Bay 43 44 Migori tukama 45 Kisii tukama kwenda 46 Nyamira ibono Nyanza Nairobi rende aroni go yare mete Nairobi yarenge province yoka
Josh ni mete tadi yangi province yoga bono nere kai 47 kai 47 ingi ma na bicha bete ne mdigo na bicha bete ne mdigo lakini tu achakete coast area na tu achakete ko Mombasa Kware Kilifi Tana River Taveta Garissa bono na tu achakete go ase mangana counties ndio wandi mete tu 46 47 and 46 45 wana nena ba roje go mwanji mweria ene on this TV on so since mi sense media studio Joshua kora mne mejiende eko kora to kuirana ngoira sense media magazine diri tukura lero baada tutacheck tumainga kia maandamano gosa chakiro ze bado ensanga pero chaka se enseito ya Kenya igobono Joshua igasi kwako ora tuira madukani kidogo ende tumayakoranga kitosuka gochi bosio Ndizi TV Ubwansu Gusii. Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asomoro bwechinge kiritukoria robuna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange abatangoro kwatereka buna ige tinginye kingaini kiriyo bundi kyagache muri gotwaga sayemwaye embura kiyo gotwaga sayemwaye Tingigikero cy'umugusii no murobyo bw'igikoro cy'umugusii uyuri nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusii chinyenjo chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kia risiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenga kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyanja nigo isaransiri n'abamanyi b'Kigusii iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho Moseri irietari ndagoroku nyakiaye no muntu ore gokore gas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengu engima yekoroku ekoroku tuwareko tebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasongo abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano nemo chia mugaso Omuremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'chimbusuro bwate ichuchi kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa no mubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie merongo 53 kwike merongo 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company Migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeliga salinene
Chinyagitari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenku vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate Namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana y'ebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinchira ao chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali bagutumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital iyera ngene kigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii. Mwana mwanchu muri Ndizi TV na kratora sensa meyende studio Joshua korebuna ao korabo tambe wanakuna makufikisha madukani o ikyo dena ngayora akoro bonjeliga na halia ande bana toirende kurwa sensa meyu asemambi yabone twendete koba imeyu muroberi bwensakia bona mambia ambara abanda tumaje SMS chino ngoba kirambye mone kromore imeyu muroberi bwensakia bona mambia aniro je virina imamaya dena kurunya maya omoro shop dundi ini kama kawaida ate bano alime yumuroberi asemambi yaboniga roster temo nimekuona umejacha ndani ya nyumba au ndina tunde ini kama kawaida Temi Sofi Motangi au ndina korwa Nyangongo Junction bwa Kirebuya ndani bwa Kirebuya to naona vichana wameanza kubrok barabara atena error lina abasae bajakire go bunga chibara ase ale igao tena korona okurobekana wachakire lakini atena ale ime yumuroberi asemambi yabone zusiri rumawaite galasema ya kwamba kuna sisi asemambi yaboni ugara obuoge abeli nera odeba no alime yumurobelio asemambi yabone bungati yabali mashabiki andete koba ime yumurobelio Ensakia bono mambia na ngo tina turatome SMS yao utaweza ituma inyesome asemambi yaboniga asenjera yabene karonda tonya kwenye toma tiangenda asensema ya magazeti asemambi yaboniga ekaromba gazeti ya Daily Nation ama ni gazeti ya The Standard. Tia sebeji ntangani ase ekomnyoka tia turarana neli ebeji ntangani ya gazeti ya Daily Nation ya tebete kosina limurekedena abu asebeji ntangani Garudu nore gazeti yao nigo buate Raila Ensemo na umuraibu ense Dr. William Ruto Ensemo kero Ruto oyoro umuraibu ense agare kumubori Raila atige korobekana gose atige koreta amangana yogo onchura na ense ya Kenya se nabali geteigo ekerondo jena face off keromurikiwe seti amuriketena obomo bwasimiro moja wani Kenya coalition ni goli tukulale roboro beretigo jokoro korobekana ase ense ya Kenya nene keroba chageti umuroberio bugo sangiridi chisei osigina cha ase enjira baligente komonin tamagoro omuraibu ense Dr. William Ruto korende muraibu ense ni gobona nyarega kurwege kurege tindi gochia somo bwasi miura mmoja wani Kenya buna serikali teguchikoremereria gotegerera na korora aba Kenya bagokwa kubatikana no kurobekana okukora wano mobwasi miura mmoja wani Kenya ni gomuraibu ense alireira yugo chigwena kuna omorembe no botwere ngwene kubore asense ya Kenya yo amona mange natora junior sebeji akana ya gatano nomo kaseti ya Daily Nation boigo sebeji ntangani katotikana na URA na Ruto
neri abarimu banne b'ekisukuru nigo bono banyarire bakobeka omuroberio gosete Kenya Secondary School Heads Association nigo bono barosiri team gose ekiombe kerige ochikorigereria amang'ana ya magori ya uniform ase gisukuru abao erio gokonya abaibori korengana n'omunyakerobo bwa association ya Kesha gose Kenya Secondary Schools Heads Association Indimuli Kai nigo bona tebiri nigo aire abaibori ogosemeri gwetera as ministry yekisemi buna amang'ana ayo na chikoera nande abe amatohereru ekero tokora matuka mange abaibori bakwe murungani igoro ya mang'ana yo wakana amang'ana uniform ekero bagoenda as chiskuru sekero bakoira aborokiwa ase chiskuru chi ao bayigo ekero asikaseti yo ayo sensemo ya principals ne donyerira ase beji ya akabere ase beje ndeni gemurigede gose asikasidi beje ndangani gudunyorire ase beje 10 nemurigede na omowasiri boborendi boime gidure kindiki ni goli tukurigoro aikiranide bosio bwe kamati ye senate iri kuriria mangana akurigeria mangana investigation and killings zo boit wanda sense ya Kenya eye magana Senate ad hoc committee nigo kindiki aigetaroro akamochia director of public prosecution amo na judiciary gose amo nebigambero kubatakana ni ngana ya shakahora korengana kindiki oyugete ase OBC yose asaba senator bosibwa senator ya abuna Mackenzie ni arabu ati tu aburi tuko engaki ya magega kodende korwa service ya director of public prosecution igasinyu kumugambia boigo ekigambero na kirugi kamuigorera irire emechando kogenda oikari tukurigoro nigemebere chimisato ne 50 ya nyarire gekoba anero ya rusiwe asensemeri ya shakahora igabantu 350 nigoba asiri obugima bwabo kubatikana na mang'anari agendete koba asensemeri ya ashakahora yondoje naro arasiga city ya Daily Nation asebechi entangani pwigo ndarenda asebechi ya The Standard nendoje na omurai bwense ya Iran oyukagire gocha sense ya Kenya bono nigatenene tiake annekero bagoteba osukuru ase obisi serikali bakorawa na Foreign and Diaspora Affairs Cabinet Secretary Advent Mutua bateruna konyora bintu mbire kirana buya GMO ijiri baro Gusii n'umurayo yibwense ya Iran president zumurayo manebwense ya Iran Ibrahim Raisi bono tarigocha tarikoraja ngorateneri yarake erinde ebinde bira finalized amago chigocha sense ya Kenya ekero Kenya erengete kobwatana nense ya Iran asimiroberi tucharare goikasiga seti ya The Standard ebeji ya The Standard nigo emurekerete igoro yesabari eyo ya omurayo yibwense ya Iran ebeji ntangani nere murekeire igoro yomorayo yibwense ya Iran osomurayo manebwense ya Iran Ibrahim Raisi yoyota keire go chazense ya Kenya bano nigo yamubedereti kona chesabari eyo asedaika yo mwerio ekere serikali kalikora runa ya chiemo ichirya jo sainigu konyora njira ikerna chonsi ekerobono auji bagoji koganya ake erinde amanyegochi go cha ase ese abama go cha sense ya Kenya boiga sebejentanga nemurugedena bono serikali serikali nigo yabekire murobiri ngakiego chiko counter okurobekana obamo bwa simuro moja wa Kenya yerobereri litko liarero boigomba munegedena agati ebi chabachore tabu ngati iyo murai bwa simuro moja Raila Odinga Matakarua Kalonzo Musyoka ekeroba chagetio muroberio bwogo sangirigise ibene witira sensemo ye mtandao sensira yekerero ayuno rada sebeche yo entangani boigo nindoje nemuregrete gaiga buna abarimu abanene bejiskuru abarimu abanene bejiskuru ni gondoje na mbamorekeire aituchukurira sebeja gatano nomo nabaramba morekeire asigasete ya The Standard boigo nindoje na omurai omukoro bwense ya Kenya urumwe wa Kenyatta niga kare muri wese dakarote na test of own medicine yani niga kare go test medicine ya enyene ekerenganene muri wese temurigedene rina ekyama gya Jubilee no bado kenda gutwara ogosukwana kero political parties kyanyarede kuralibuna bono abande babere suspended Jeremia Kioni na David Murate
mono muraibu enso mokoro igo mbali ase kiamekyo asibabete suspended kubwatikana na political party of Kenya. Bono nigo ntwaro Jeremia Kiondi tugurigoro ekoro barengena mu bwasi miro moja akote yabune serikali nigo yabekire miroberio yokuninta ebyama anne biribire asomo wa asimiro moja amagoro ende mbagendera goska gochibosyo ayuna arara siga seti ya The Standard Beijing tangani nganchere nsuke gochime akomanjumure karondo joanda tutumaje SMS chawa semambi ya boniga nganchere twenda se beji ya kabere gazeti ya The Standard beji ya kabere nilibana imurekerede shakaura bunanga kyumo wasiri boborendi boime kidrogindigi anyandika wikirana Senate usikamati ya Senate eyo ekoriyo ya mangana ya investigation na mangana ariagendede asense ya Kenya nene asense moyo borendi bono nigo kindiki agarote abuna amangana shakaura nero aro kogosereri asense ya Kenya ekiagera abantu gosire ngabwabo goikatirianda 60 egasidi yari ketiranda 60 ekero abantu 10 banyarite bakobo retrieve banyarite emebere 10 bade bono monto ga kuro yo bere mobere badana emebere 10 nigo yarusiti litgregoro kurwa sense meyo ya shakaura ukipata gazeti ya The Standard no somera mange igoro ngaki nyarite ka kwana igoro ya mangana shakaura pechi ya gatatu manjumari ne murgredegoro ya Senate amo na National Assembly ngaki bono bagenda ko beke miroberi yogo koro kungusana na korigo ko bagati ya Senate amo ne bunge neekarondoje umonogeri buye bunge ya Senate Amazon King achorire igabu ekerobono ndoje buna senators na member of National Assembly nigo bono bagenda ko beke miroberi kwena kimuna ngaki bakorigeri emiroberi ya korubia utangusana na ense ya ito ya Kenya boigo asegaseti yone markedena ngaki abanyagitari korwase county ya Machakos bono bagosereirie gochikoenda omogiro kubwatikana buna bakomoche serikali ya Machakos muna serikali ya county ibuna teraikirani birengo byabo buya asensemo ya abanyagitari go bagoserina ditukura Jumatano nigo barachi kobeke chitools cyabo ose bintu bakore meremo inse na kogenda asensemo yo omogiro karongo sukago jibosyo ngende wikase beji ya kane neri emurekerete beji ya kane muregedena amaswali amange atabwate amachibu aywa kuboriwu igoro yomurayo manne bwense ya Irani Ibrahim Raisi yoda gerigo chasense ya Kenya litukurara kolende at the last minute nigo yabe the council digo sisabali iyo nigo yakubete igo muri kibase dina bodina amaswali amange ngande ko boli igoro yetare iyo kolende ase serikali ekale kwegera na otabuna esa etare ini getaraba kubwatekana na ebintu biri bare gochikoikerane byonsi bitaikirane de una go sign GMOU igo bono aba Kenya baraganyake murayoyo na chaje ase ense ya Kenya bono teachers nigo abalimu gusaborokia nigo bare bare unwilling to apply for promotions in other counties bono muri kibuga sitting amuri kirdebuna TS Service Commissioner Zio Nashimasharia nagarodana abalimu abange nigo bataratwara moyo bogwa brae gose bokoboria kokiniwe birogo ekero basogoruchi counties gose counties chinde igobona dena mbali wiring gose mbaratwara obosibore bogo apply ende manyore emeremo chi county outside the county eli bakorwa bangana yunyanyore ase beji ya gatano egaseti ya The Standard bana masharia arodana bona badimu ebare unwilling gose mbara yani mbara siboka wabra elinde banyore promotions go just count chinde igobono korana delocalization igo bakayekane de kitchen chini nindo jegaiga itumbi niga arengete kwenda sensemo ya court of appeal elikurigire ligose amangana ari ekigambero ki high court wetera abachaji bari batatu banyarire bagotuguterare igoro ya chief administrative secretaries buna nigo bari mamincha yeriji konyorena itumbi noyo mogati yabari baetwe ekirugo asenseme ya chief administrative secretaries korende ekoti egatuguterare karabana teuna they are heading to the Supreme Court of Appeal. Tiangira nega seti ya Daily Nation umanjumuria
beji ya kabere nere murekere deigoro school principals nigo bono banyare bakorosie team yajikuriye ya mangana regulations asesemeri ya mangana ya Makori ye jiskuru Makori ye uniform ye jiskuru beji ya katatu nere murekere na bono nige murekere na nursing jobs up for gloves in South Arabia mabaga ya mangana nursing gose obo Teresa gose nursing yobo korri wa mangana yobo chero asensema ya nursing nige karakora kanona nigo bono ekarekoba asensemo ya Middle East nalitwa wadete na banta bange nigo bakareko ose abantu bari bataranyore mirimo asense ya Kenya nigo bakarekoriye emirimo asuchinze ya isiko ayuna buganyara sebechi ya gatatu Anton General ni gagaru kwana na HIV testing nigo ekarekorire nere karekoba enkongu ekarekotanga no nyene case cha mangana amaliogari yogo kanye binyinyebi ekoba delivered asense ya Kenya bechi ya kane neli tokumureka ili murekere deigoro ngakyumura ibwense Dr. William Ruto nyarega kubori Ruto ngakyumura ibwense Dr. William Ruto nyarega kumubori Raila osarurege kurege tindi gochi ase umuraibo mabwasi miro moja Raila Odinga puna atige guturubani ense ya Kenya kolengana na William Ruto oyoro muraibwense oyo yakwaneta litkuregoro ekara arenge asense meri ya Nairobi ekara kwena na chitaito did ase county ya Nairobi nigobono aboririe puna tago chiwancha Mokenyo ndebwensi gosiro bogima bwaye ekyagara litukure juma kerogorobekana gwakorete nigaba Kenya batanomo basiridi obogima bwabo nigama debruna bono tiga manganaya oroberedi ndojogira turigerie omonto ka kwendera gosaliense ya Kenya na go turbani ense kabisa boigona kwa ndegoro ye Finance Act 2023 ekarakar kobori ekambirore na yaya manganaya mugaro korana bara turbani bokorali ase ense ya Kenya ngana yuni gara sebeja gatano nomo ya kane na gatano nomo ya kane na gatano asikaseti ya Daily Nation ebechi ya gatano nomo rende nigo emurekere buna bono niga banyanyimbo banyarire bakomajua buna nigo abanyanyimbo nigo banyarire bakomajua buna nigo bagosunyunda bari bakorobekana no nyembo saigo na kubarudira chitiagas eriyerera amakweli aba ebyombe biri bitari bya serikali nigo bono byaboririe abadeneni banyanyimbo bakorawa na Chavet Kohome oyore Inspector General of Police kwene kuna abanyanyimbo ngoti gubare babe ani kero munyanyimbo akoreri goso odiri wose ogambiwa erebieka omonyene takobeka abasigari bande ime ayo narara sebeji gatano nomo nido jina runyangabuo oyo kabeire runyangabuo oyo kabeire omo governor bwe county ya West Pokot nigobono bago sereri gochiko mwaka isiko omobunge bwe Pokot South MB David Gusii ase kurwase kiama gya Kenya Union Party KUB kolengana nere na nigo chiri mamincha ya mamincha ye kiamekyo korengana buna nigo akareko sangire jisigina ja asensemo ya no thrift erigo support yo mobwasi miu moja akomwaka isiko umurai bwense Dr. William Ruto korengana na Nyangabuo Jono Nyangabuo yore badirida ando kabero magavana bwe county ya West Pokot nigade na bono Gusii David Gusii na bara chikora na SS Nyakemini ayuna rondo chage ndreta sigaseti ya The Standard gaseti ya Daily Nation manjumuria ndoje kiombegeri gyo kwa na Mario ya KEMSA kuna Kenya Medical Suppliers Authority ni okia tebrina kiabekire miruberio yo kwena ngakikurwandi okurumi asenseme yo ya Mariogo bayanga kichi county ose bali bakanyora Mariogo rwabu bawchikonyora asenjera ya abene boigo ekeromuri kwaseti amuri aendete kumurekeraniria aendete kumurekera muna serikali wetira wisara yobo sombi amo nejibara oyo numo wasiri kibujuma murukamen ingobono arengete buna oika abantereba bajikwena test road test kiro mwaka gete elinde barana ebebire gose narali agendrete bechi ya gatano gato neri murekena why Iran
Readers Feast to Kenya was yasuga dugosyo aligetebna ingekogera omurai bwense ya urani anyarire kagosukigo jibosyo ayunaire sira sebeja tano gatatu karaba Kenya banete kwebulia mabori amange korende foreign and diaspora minister ose cabinet secretary Alvin Mutwa na reta yode na yaya jimo injira konyo jitaraikirana se emeroberio ya AM neyende ebeje komi ni mbrokete na bono mwasiri boborendi boime Kithure Kindiki nigo bono professor Kithure Kindiki nigo bono akomoja judicially amo nebyombe binde asense meri ya Shakaura killings kurangana Kithure Kindiki yaote abuna Mackenzie riri abwate turi tangani areko gambigwa tanga mangana atajetikoba ayabono abantu bakure goika chimisato ne 50 360 ayibono naraendete ko basense ya ito ya Kenya nataka tujarare go ikasense moya county sekototora ikorro ngira nasiga city ya testana le mwajumuria nane ngominyoki go chibosi asinini why primary schools will be centers of power if reforms pass homori kiwa city akamurgede na ningi ngaki ose chiskuru choboroso nabachira chikoba chibwade chingurumono reforms gose amonjereri ali ao anyare kagwo etiwa ase ense yaito ya Kenya nindo cheke about na primary schools could emerge as the new academic powerhouse yani school choboroso nabajira chikoba chingurumano amachiko ali ao anyara kagwo etiwa nekiombe keri kia working party asenzemo ya masomo egosikiria chodro muraibwense Kenya kegwe reforms usa monjereri ategero jokorwa abono umoroberio yo nore asigose beja tanomo nere murigedena ningi school joboroso kiraji gutwara chinguru ekaro reforms ejo kiraji chigutwara nyora na school joboroso njibwade junior secondary school ejire compound yamo unlike jiria tegero chikoba aseji secondary abuli tangani korende nero ndoche emurekera sebeji ya gatano nomo ebeja gatano akabirere ndo mwanchubonere mureketena ninge kogera basubati bakare goferi gosebata konyora libaga liokoba aba governor as Central Bank of Kenya job shortlist ngono ekyombegeri gebadana ekero Public Service Commission Kenya geko release amangana gosama lieta shortlisted candidates base amangana yego chikoba Central Bank of Kenya positions mba list ya sokiwa neri yobo chairperson gose munyakirgo kodebagana na it did not include a woman yani muswatare ngono noyomo esomere orona ingirene kariko kana basubadi batariko ba ase list yo bakariko ba mbarigo abrai gose nigo bakarabo ba bado utasoma katika hiyo gazeti beja hata na watu ndi mrekete na bono omobasi miuro moja nigo bwachakire osangire gisiginacha ejo chikare gochi waka sebarengede wake serikali siko asiku ikaritukure goroba sangere 1.2 million signatures korengana no muri seti kara muri kiretega iga asebeji ya gatano na gatatu bono obombozi miramonye obokobori aba Kenya bange bagendere kwerikia na kwa signature ejo egwetera no na senjera yekerero bage peche yone murgedena ngaki omo driver gose omo ndereba bwigali eri daira nyaraga kolina se county ya Nairobi agarodana it was just a surprise inje nama edosena raira ngochara linegali yeye yarenge na July 10 yarenge duria Jumatano adana anje na renge ni mino work ngaja korolene na ya ke raira rende basu enero ya jire kuline gariane nabo somo mugano uyu ngorenere naki akare goteba gusakare gotebya aba Kenya igoro yesabali ya raira anyareka utumeka egari yaye niroje nere gaye kamurgadena akorere gaze asobisi ya State House asingaki okorguna official chomo geshaga nigobona nyarega kobori ekigambero igoro ya akia ya mangana akia lingo abana ubogano uyu nintakebwe somera ibye komanya no manjumurira kandi teko kominyokiwe ikasensemo ya counties ndigere ya beratatu ekarango chikwenda sensemeri yomo timoko asinin tumauchigoja no mogeni one asemambi ya aboniga beja 15 euro na Kenya nigo ya iraniri 87 million
chirichia Global Fund sisa kateri ya renge ya mangana KEMSA ari arenge ya mangana yechinet chirichia ari kogorwa korindo bokorokanu bokamajigo togo sebo kaboro robone serikali nigo yerani 87 million ojase Global Fund ebeji osekarongo kwa ikia sensemo ya accounts nige morekerete na asensemeri ya Kericho gusa sinsemo jirichi machine jodore ja jiroro nigo ya ireire bunabono abantu nande bairanire bajagire gukore gasi imanyo asiba kubona ya ekarochi machine jigoja nigo jikare guturubania obokoreri bwa amangana nigo jiguturubani abantu mbakonyora emirimo yabo ase pechi eyo emerongebere ne yamo ase amangana accounts nigo muganore bwo cyane abo asomo sacho yomo anyaride kago itatato mwabo kubwatikana ne shiringi jiribu isano na isato 80,000 ejuja inua chami gotebekana buna omusajo yobwate myaka 37 years old nigo kare ko report go se kare ko rigo buna niga moitete tato mwabo asenzemo ya Karongei village Jebarungu constituency after the senior citizen after lendo mogako oyo akane dina ya tindwa kwa bese jichiane jirende serikali ya ntomere kolengana banyimbo na baamade ni baade abuna omogako ibwe myaka 78 years ni gabete attacked na emerged gusomoro litukura Jumatano marogoba asomwano iyo oye anyade gakomoita kolengana no police commander Brighton anaro nigo bono obo atebire no botuki bwacha kigwe bene ekore gadari gatanga ni kyanya rege koba asinsito ya Kenya ekadore na abagaka ba inua chamingora na abandu kora abaita bare baba ura chibeze bono ntuma ite serikali miro birikira abege gokanya obokorekanu obo bokare kwenekia bokare korekana na bokare koirera abagaka gosiro gumwe bwabo kubatika nebese bakori ya inua chamibono umugaka gosiro gumwe bwae eribunane joka bado njigo isana na matanga eribunane jinji koroberi pono rende noyo ngo bwatwale ondrojine familia irende yande yatware mechando double tragedy rende tigatore na umuntu gakoria base aye motigere nere engurere ikyara obogotunge sangyo gokina korokuya ebeje merongebere naibere nige muregerede na bono abaibori korwa sensemeri ya Kericho nigo bakare kobori bairanirwe bese yabo anene ekarabana baba ngene tunangwanda barengense ya Canada na Finland gokora uchigo somera ororo ayina boko nyara se beje ya emerongebere naibere ebeji emerongebere na isato nige merogerede na umugabana bwe county yo mabe Gladys Wanga na kibona abekire meroberi yo kwena kibuna emeroberi ya mache ngo kinere gosobokorerwa mache ngo kinabora se county yo ya Homa Bay ayo na rondo cha muregere asika seti ya testana asasema ya counties Paiga se beji ya egase ya nation ya beji ya mangana accounts beji 15 ne muregede na Wanga bado imeandikwa hapa igoro ya Wanga Gladys Wanga na kiabigete meroberio yo kwena kia buna ngoira nerare emeroberia maji ase county hiyo Paiga nindo chegaiga abagendi beji bigibigi amaneji garjinde niyo bakare gotambuka oji Tanzania bachota maguta bamakwirana ekerekarokana Tanzania maguta nigakare irigoriria inse asinini ige bagarutambuka moinaria abanyora amaguta nande bairana gocha Kenya ibono yairina Kenya nigo yabeire bobe asinini mwanjumuri na rayuara sensema ya magazeti nataka ndirina ninyore gazeti ya Taifa Leo ikipata nitaisoma kidogo ndole na rali agendelete kobororo ntanyanyora bado tutaendelea asubuhi ya leo ndo jina chiarage jidai kosikia nyokire jidai kairengeji jedrije kemerongo ebena kianda asichinsa asensense ya moya bono mambia karojisa jana ndo jeje kiroje ngo kwenda so mujadira bwetu kuri rero erinde to kwane abera tatu asemambi ya boniga karona otena leo tutasungumusa mengi sana kerongo na gazeti ya Taifa Leo beche ntangani na yango kanara ligerena nani aliaipisha rais na aramurekerena ningorende oetobosoku omurai bwenze rais bakwa